Limpad no oras yung managpagayam, itanong kung dawa ay kaya man tituloy may sa napakasakitan, ngayon kam napili ay tampok lain channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, yaman na, kikanayon kay panagsuporta, ken panagtingting ngayon. Nasaya at matlata, senyorito. Ibagak nga ta, a plano mat ni Madam Candida, ama pan ijay Amerika? Wan gayam to niyang, saan ka dilata kimon kontak ni Eloisa kan ka? Ay, imawag kan nakasaritak, senyorito. Kasta ka di? Kumusta da ka no kiniama ipe? Nasaya at ta kanumad. Kan naibagak apim manaw kan ditoy. Anya? Kat sipod itin, saan matan nga imawawag? Anya? Naputan matang. Umawag pa ni Jonas. Anya nga ta dirit na ita. Talaga nga ta? Saan dan nga kita pa ikan Eloisa? Ada manan awag. Kat ni Jonas. Hello, senyorito. Naputan matilin niya. Wan nga rod. Ang mayatan. Anya jay ko nam? Sipod na aman ni Eloisa pimanaw akong dita. Saanan ngay mawawag? Wan, senyorito. Nag-text awan mat-text back na. Kasta ka di? Sorry, na iba ka. Kayat ko laang mat amaamuan no anya tem makunana awan mat. At siguro ang nagsakit tinakam nan. Tay papanalakit di adi kanton agkita pulos. Mabali na kasta. Sige Tonyang. Awan mabalinta. Nasakit man tiriknag. Awan maramidag. Siguro, ipas na kulangan ti agtrabaho ditoy. Barang mailiwliwag ko tinakas ang nagpanagan ti umunang ayat ko. Senyorito. Ala Tonyang. Baliwag tumanan ti umawag. Bye. Inidap na. Nasaya at mat. Amangan no, may ilawaan ko pa nga ibaga asumaro no ni Madam ijay Amerika. Anya nga tangag paiso? Agkita dan tupay nga ta kan Eloisa? Librita yon. Apaman na makapanaw ni Madam kakadwa. Awan mangiparet. Nga orinal daw rinabi tayo nga ginom. Mayat no kasta dawal. Awan sa bali nga rami din tayo. No saan ngagpaimas si Libiyag. Mabit lang kakadwa. Ni Madam. Hello Madam. Anya dawal. Ayan mo. Umay ka dito opisina at napapanta. Adaki di budi ka, Madam. Umay ka dito, idarasal. Ewan, Madam. Umayakon. Hinadapnan. Sa dino nga tadi papanan mi. Sa dino ti kunayo papanan tayo kan asino ti sarakin kayo, Madam. Ni Mr. Wagyo, ti kontak ko iti siya po. Agsara kami ti may sa Chinese Seafoods Restaurant. Akalukluka ti asinag ti plaza di Capital City. Kasta ka di? No makapanawak si kanto ti makisinarakan ko ana. No anda sumaro no transaksyon. No problem, Madam. Sige, partakam diyag pataray. Diyag kaya ti agor oray ti kasinarak ko. Ngam, saan mo matapatayaban? Katalusak manan dito'y lababo. Nasimpa manan dito'y. Isarunok ti aglaba kadag iti inikat ko a kurtina. At daman ang awag ko. Niwat kayam Eloisa. Agyaman ak tay mawag manan. Hello Eloisa. Awan.
pumanaw iti mabiit ket makapag-inistoryatan to Augusto. Surutan na kano ni Jonas sa Amerika. Saan ko lang amo Ket, kumusta ka matan, Eloisa? Sa dino ka diti ayan nyo itagan ama ipe? Saan ka nga danag? Awan pang ibagbagaak no sa dino ti. Hello, Eloisa? Hello? Naitapmat kaya ma. Busy tilin yan. Anyamat nga minan talaga tigas-gasat ni Eloisa anagayat. No apay kat nga minakasta. No pobre ti babae, wenno lalaki. Saan akayat dagiti baknang amanugangan wenno maikamang iti pamilyada. Kas iti napasamak kada Eloisa kan Jonas. Ay, aniyan napakasaritaan ni ayan. Oh, anya kay Jonas, kumusta ka ditaan? Okay lang. At ang trabaho, mami. Anya, kaya't mo asawan, ada plano mo agbayag dita? Sorry, mami. Kayat ko ti makalipat iti inaramid yung kada kami kin ni Loisa. Karamba! Anya ngay naramid ko ti sasawab. Ti panang papanaw yung kada Eloisa. Inaramid ko na dyan. Tasaan na may kari may kamang kada tayo. Sige, mami. Natungpalan ti kadyo. Iso abay-bay andak kumamatan dito'y amang lipat. Please, mami. Bay andak kumapilaan. Sige, sige. Si kamanlangan ti baka mo. Saan kayo ang matanagan kanyak dito'y? Agawid ak tumatlaan. Saan ko lang may bagano kano? Si ti baka mo. Ngam na mailiwakan ka, sumurtak dita. Anya? Oh, apay naklat ka. Awan, mami. Kunak lang arudan na bayandak pailaan. Mailiw ko na yun. Natural! Ha, anyakit nga rodan, sakti inam. Oh, ada kadimat lang patag ko kada kayo. Ne, apay, akas sa tibagbagam. Natural! Ipatpatag ka, taagpay may sa kang anak may tiday di dadin. Agsupa din sa tibagbagayo. Kan aramidan nyo, mami. Aniya? No talaga ang napatagak kada kayo. Saan nyo ko mga impaidam ti pakaragsakak? Ha? Sige, mami. Agdaditan. Sige. Baliwan tayong tumananti agsarita. Masapo lang maturog ako ta dapat trabaho no bigat. Bye. Oh, adala nga rodan ni tiyatayo. Siyak pa'y lati si Diranda, hindi pa nagsilad akin Eloisa. Masuron kayo, madam. Ada ka di sa inyo nagustuhan. Ada ibaga, ti kinasarita yun, ti silbo nyo. Ni Jonas, jay kinasaritak. Ha? Di mo't kaya manak yun. Nga mapaya nakasuron kayo. Siyakit din ti pabasulon na, hindi pa nagsinad akin Eloisa. Kadi sumat lang ti rason na pimanaw. Kan saan pa nagpakpakada? Di tati pagkakidaan. Napatig una iniloy sa kingkwana. Ay, ayatun na. Sakat kaslawan panggap na nga agsubli dito'y. Simrak pa yan iti trabaho ijay. Kasta ka di. Baya ka nulaan, tayo liwag na ti sakit tinakam kan ladingit. Oh, apay ngagrungit ka dawal. Talaga na in love kin Eloisa, madam. Ngampi man na Jonas, senyorito. Naipaidam king kuana niragsak. Lading hitak at talaga.
No sa anak ang nagpakada kan mami. No apay ang nasakit tinakam ko kan kuana iti inaramid na. Amok. Tila ang kinabaknang na tinapatag kan kuana. Dayta tiga po na. Adi na kayat ni Eloisa. Amay salang anak ko rapay. Ngam no adda pa'y gundaway nga agsabat ti dalan mikin ni Eloisa. Kayat ko asilpuan, tinagupad nga ayan ayat mi. Ket saan kunton nga ipalubos nga ginadayo kami, wenno agsi na kami. Wan gayam, awagak ni Tonyang. Ket alaak ti cellphone number a pangaw-awag ni Eloisa kan kuana. Padasak akong takan. No, saan ko man ang makasarita? I-text ko. Ket uray kaskasano. Mabasa na ti mensahe. Ala, ang tawag ko. Kat ni Senyorito Jonas. Hello, Senyorito. Kumusta ka, Tonyang? Kumusta kayon? Nasaya at latamat, Senyorito. Tonyang, mabalin ka diti agkid daw iti pabor? All the time, Senyorito. Basta, kabaulaklaki din, no niya day pabor. Itad mo man kanyak ti number ni Eloisa? DJ, aramatan na. Anya? Amo, binilin na ka, asaan mo nga ibagbaga. Wano, itad iti sa bali. Angam, pangasim to niyang. Sorry, Senyorito. Saan ko nga maitad? Saan ka nga danag? Intun umawag manan? Ay, no. I-text ko. Ipakadat kan ko na. Sige. Saan ko akayat akaguranak ni Eloisa? Pulos ton, adi umawag wino ag-text kanya. Wan matkit di Uray kaskasano, makasarsaritak, Senyorito. Sige, Tonyang. Maawatan ka. Kas itinakunak, Senyorito. Ipakadak nga umunakin ko na. Wan, sige. Maawatan ka. Baliwag tumanan ti umawag. Wan, Senyorito. I-text ko ita. Saan ko basta maawagan? Taamangan no, makasingaak ko na. Alawan. Sige, Tonyang. Bye. Bye! Talaga nga ayatan launay ni Jonas ni Eloisa. Uray addan iti adayo. Isupay lang ti adda iti panunat na. Ang piman. Pinagin na dayo ida ni gasat ako nada. Sapay lang ko ma. Tay palubos ni Eloisa maalak ti cellphone number na. Tapno, maawagak. Ano, matext ko. Kahit ko lang maamuan ti kinapudno. Ay, adda akong dito New York. Ngam isulat ta ti linaon ti panunot ko. Uray ko na nga iwaksikon. Asaan kon apanunutan? Saan latta mapunas? Ni Eloisa ti umuna ken mauding ayat ko. Awanan sa bali. At tayta, nalpas ko matlaangan dagiti nasken nga aramidag ita. Makainanaak basit. I-text ko man ni Eloisa. Ang daawag ko. Nemuni. Ano niya nga tamot ibaga da ito eh. Hello, Senyorita Monique. Hello, Tonyang. Ada ka didita ni tita kandida? Awan, Senyorita.
Itay pa'y bigat at mimaraw. Kasta ka di? Saan ko kami na makontak ni number na? Ang mga no nakaop wano lobat. Kasta nga ta? Padasin yung lata Ngam, no napatag ti ibagayo, kat maitalok yung kanyak, ibagak ton. Napatiga talaga. At pahada ko makanukwana. At pa Manila kami ngaminan kan papainton madamdama. Anya? Agpakada ka kunam, senyorita? Wenton yang. At pa Manila kami kan papa. Flight me inton barbangon. Ag-flight kunam? Kayat mo asawon. Wen, kas na kunak, mapan kami di Amerika. Sige to niya nga, padasag man ng awagan. Ngam saan ko makontak? Awagak tulangan, no, da kami kan papa di Manila. Wala, senyorita. Sige to niya, bye. Bye. Ay, mapantay di Amerika? Uray ni madam. Di, agsasarak da ijay. Ay sus, ang mga no pagkasarandan da munik kan Jonas. Ay, naspak ti raya-raya. Talaga nga awanan gundaway ti ayan-ayat da Jonas kan Eloisa. Kanya to nga tati ramida ni Jonas na makita na kay Amerika. Urayan niya ti bagpaganan ton. Basta, masapol matumpal ti planok. Uray pa kay babaan ti dayaw ko. Tinapatag, siya ti pagtungpalan ni Jonas. At tayta, na-text ko ni Eloisa. Sapay lang nag-text back. Umanugot nga itid ko kin Jonas ti cellphone number na. Anda nga tapay serbi na dayta. Agpa-Amerika matdamo ni. Ay, ada text ko. Ni Eloisa. Nag-text back. Basaag man. Sige, Tonyang. Itid mo takayat kumat ama kasaong. Kayat ko ti agpalawagken kuana. Tadi na ibaga arupat kwarta Yes! Itid ko kano ken Jonas. Urayag ti awag ni Jonas. Text bakak ni Eloisa. Agyaman na friend. Amom kadi nga aging ga ita kat si kalatate ay ayatan na. Dayta, isen kon. No bilang tapon no ti atap ko, apag kasaran ta madam kan Mayor Solomon da Jonas kan Monik. Umanugot nga ta ni Jonas? Makapagkagkag nga ta? Ay, ni Jonas! Agyaman na ta imawag matlangan ni Jonas. Hello, senyorito! Nasaya at imawag kayo. At the good news! Anya day taton niyan? Impalubos ni Eloisa nga itid ko kan katinambar na. Oh? Nagsayatan? Sige, senyorito. Naisurat kon. Kat isurat yung matan dita. Uwanton niyan. Kat agyaman na ka. Maawagak matlangan ni Eloisa. Kaya't na kayo matkano ang makasarita. Sige, adto yan, senyorito. Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo,
Di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunungay kami patangatang. Agyaman at Tonyang. I-message ko ni Eloisa. Kin padasak nga awagan. Sige, senyorito. Agan anos ka ha. Nang runa ka ni Mami. No makaungat. Agulay mak kin ano samlatan. Basta saan nakakabilan. Kasta ti aramidag, senyorito. Agyamanak. Saan kang agdanag? At danto regalong kanyak. Agyaman at senyorito. Ket sapay la ko ma. Tama kapag kinawatan kami matlangkin ni Eloisa. Ha? Ngata, senyorito? Mangnamnama akton niyang. No talaga ada kami tinaituding iti tunggal maysa. Awan makalapod kada kami. Sa bagay. Pagtumpungan na kami matlaang ni Gasat. Kandag iti paspasamak. Nagsaya atan no kasta. Kasanon no. No, anya? Kasanon no saan nyo amaliklikan ni Mune? Ha? Matlaw ko. Akan amok nga agayat launay kan ka. No way, Tonyang. Amok saan mo akayat? Kasanon no saan mo amaliklikan akas iti ko na. No kasta talaga siguro ti mapasamak. Saan ko amaikari amayat ko ni Monique? Awan riknak. Awan riknak kasabali. Malaksid iti riknak ken kuana kas napatagagayam. Ang kunadamat masursuro ka no ni Aya? Isot kunada. Ngam saan ko nga mo, Tonyang? Sige, Tonyang. Baliwak tumanan ti umawag. Ni Eloisa mat ti awagak. I-text ko nga muna. Ken awagak iti oras asaan amasinga. Sige, bye. Anya nga ti aramidan ni Jonas, no agparang ni Monique kan kuana. Maliklikan na nga tapay ni Monique. Panagkita ka. Talaga agarang kanjak mat day jay. Matlaw-launay nga idildil na tibagi na kan Jonas. Ay, biyag. Kunam no na kan mararaam tabak nang. Ay, biyag akas latakyag ako na ni Apong Kulakay. Anya ka sensei. Awan ba't lang parikot yo kan Eloisa iti panagnaid yo dito? Ay kawa kami laang iti klima iti dama o kasinsain. Inot mo't ana iruramain. Amom kasinsen, ti gusto kan nagtarigagay launa ya makapagnaid. Kan makabalay iti dato a syudad. Napintas nga men iti klima kasinsain. Kan naulima kuno pispol. Nui kumpara karagiti sa balya sudan. Ay, uwan nga raud. Nadaman na iti krimen as iti panagtakaw. Manmanulae. Uwan nga raud. No panagramas. Manmanumait na ita kaso. Ikan ura iti pamapatay sa akin. Manmanaw. Itan. Yung midisak ba iti Marcelo? Sos, anda pa'y maburay-rayan ti buksit na karagiti pag-iinuman. Ay, kasta kaday. Kanuray di Marcelon. Adula lang ta. Ngam, ininot mat kidi anagtal na. Do maminsan kasinsen. Awan kas ijay nakaya nakam alugar matlaan. Uy, pudulay ta. Ngam no iti sabali alugar mat ti pakasapulam iti pagnamayam, awan dagas na. Sa bagay. Anya tiragsak kan pagayatan pa lang nga agyan iti nakaya nakam, no iroroman na kamat launa yun. Ay, pudno mat kit di kasinsan. Kasi tinapasamak ka na kayo.
Iso ngay kararag mo, kasinsen, ang makaturpos ti anak mo. Ket no sumayaton ti biyagyo, gumatang kayo matan iti balayyo dito. Ay, mabalin mabayag pa'y dayta, kasinsain. Karugrugi pa'y laang ti kaanakam nga agadal. Sana maminanulay ta, kasinsen. Nagpartak ngaglabas daw. Di mo mapupuutan agturpos ton ti anak mo. Ay, unmat kit di Nang runa kat trisem da iti pagad-adalan ti anak mo. Di lang agturpusen iti kursura. Huwan nga raw kasinsain. Isumat ti magbagana. Jay may sa tawan. Talaw si Mr. ni malpas na. Ay, huwan nga agpaisaw. Saan ada guys? Nung makagatang kaminto iti pag naidan meditaw. Magustwak matkit ditaw. Kain, mailiklik ko pa ni Eloisa. Iti madiapanggap na. Asla kayat na ti agibalas kadag iti nangiruruman kinkwana. Sa bagay. Saan mo't siguro amang dangran iti tao? Ta ato ti wagas apa nagibalas. Angam, basol mo't laang daytang aramid. Nasaysaya at mo't laang. No, italik mo laangan iti Diyos dayta abanag. Ano ka taga pumanaw ni Madam Tawal? Awan ba'y naibagana kanyak? Agsagada kayo kiti. Tatakan no sabatin tayo akar kami to. Wala. Ken, urayawan to ni Madam. Tuloy lahat operasyon tayo. Basta da sabatin tayo akar kami to. Nimat kandido ti kinusarito magaya miha. Wan, Papa. Imbagak na nga data yun dito airport. Kano sumaruno? Iti umay alawas, Papa. Awan na. Tasaan ka makapagbayag iti Amerika. Amo namat data, Papa. Alala. Sumragtan iti immigration. Narigat numapapurata. Sige, Papa. Excited akla onay na makakita ka ni Jonas. Mailiw akong kankwana, Papa. Naidaitan. Anya nga tatiramidan na inton maamuan na nga daak gaya medya Amerika. Agyamanag. Tanag-text back matlang ni Eloisa. Ang busy ka no? Tadati exams na. No kasta. Agad adal iti syudad ana pananda. Nasayaat nga rod no kasta. Matungpal matlang ti arapaap na. Ay, nalabit. Tiintad na mami kan Mayor Solomon akwarta tigas gastusan na. Nasaw ngamin kanyak ni Dawal. Adakkel tiintad na mami kan Mayor Solomon ken ama ipe. Amok. Saan ngayon lako ni Eloisa ti ayat na. Pinilit dala nga pimanaw ijay lugar. Ket katugat ti dakkel agatad. Awaga ko ni Eloisa. Dayto nga oras ti kunana ang mabalin ko ti umawag ken kuana. Nako na kanyak ti kaanakam. Anda ka no gusto launay ka ni Loisa nga estudyante. Kaadalan dansa. Ay, isumay ti nakunan ni Eloisa.
Ang mga nunay tamat ti mangsi nga iti panagadal na, kat di na maituloy ti panagadal na. Saan mo't nga ta, kasinsain? Ada kari kanyak ti anak kao. Masapol ang makaturpos iti panagadal na. Napintas ni Eloisa, uray ko na akayumanggi ti kudil na. Ay uwan, kasinsain. Ket ammo, dahil ti may sa nagustuhan ti anak ti Donya ako naman nagbalin akaayan-ayat na. Siguro. Ket saan nga imposible nga ado ti gusto ken kuana akaadalan da. Ang kunakken kuana, oray saan na akayat ti asino man nga agaram ken gusto ken kuana, saan na apagpakitaan iti maday, da ang mga makapanunot na iti dakas kontra ken kuana. Wala. Itay pahingad na kasarsarita na iti cellphone na. Wen nga raw, ang naibaga na kanyak nga inala ka no ni Jonas ti number na iti katulong da, awagan na. Ti anak ti baknan. Wen kasinsain, kaya't nakanumad akasarita, kaya't na adalusan tinagan na. Dauray nagsinadan. Saan na kaya't adakas ti panagkita ni Jonas ken kuana. Ang agpatinggalaangan dita kasinsain. At last pa, data dito New York. Well, mabanta iti hotel na pag nadantabay at ikadata dito Amerika. Wan, Papa. Katawagak ni Jonas inton madamtama. Oray katadaroming SIM card ko. Gumatang tantumot lang itaramatan ta dito yung number. Wan, Papa. Malaala. At nandag iti malita ta. Rumwartan dito airport katagtaksi ta naging ga iti hotel. Lukas ta, intong kanikadwamot tante, rubwat yung madam. Wan, Tonyang. Naibaga kanyak ni Mayor Sulumo na saan na makapagpayag ijay. Iso sumaron no akmat ladagos. Tadabasit si kasunmi. Ay, madam. Ay, punon samat di atap ko. Iso adi mo liplipatan, nagtitimbiling ko kan ka, ha? Kanun kaya, sumangpot itangal daw ni Papak. Kasta ka di, madam. Itulod jay kaadakak. Ay, madam. No problem. No, medyo agpakaro ti panagkabaw-kabaw na, anusam, ha? Awan parikot, madam. Sige, sa anak mo't nga tangag bayag ijay. Tamang mabaybay anda dawal ti negosyo. Saan mo't siguro, madam? Matalok mo mo't dadawal? Sige, tagirubata ka nagiti awitak. Nupay basit lang matitugot kong aruatag. Tadamad na bating aruatag ijay. Aya. Ay, napayag sa daydi na udin anapan kayo hijay. Nagdoon na tawon. Gamawan mo't kit iti parikot. Tanda mo ti caretaker ang magbambantay iti balay mi ijay. Ay, nabanuga ka. Ado ti pinaaramid ti boss ko. Okay lang mo't kit di. Ado ka no ti trabaho ang napanawan ti sinukatak na empleyado da. Ken nagsadot da ka no. Ay, agsyawarak. Sakbay ang mapanak maturog. Adda awag ko. Ket number ni Muli. Sungbatak latan. Hello, Monique? Hello, Jonas. Kumusta? Okay lang ang man. Sika, kumusta ka? Daytoy, busy iti trabaho. Kumusta ti biyag iti Amerika? Amok nga imbaga ni Mami, nga dakon dito Amerika. Saan ka di makasi nga? Okay lang, Mat. Nalpasan ti araramidak. Kasta, ag-off ka iti trabaho. Wan, agawid akon. Okay, madam na mga rod. O sige, agyaman na kiti awag mo. Bye! Bye, Monique.
Anya lakit din ni Monique. Anya nga tati makuna na ita. Nga adda akong dito in New York. Ha? Doorbell? Adda umay asa nga ilik? Awan amo ka bisita ka. Bueno, ti caretaker. Kita aklatan. Sino? Hello, Jonas. Missed you, my friend. Monique? Adda ka dito in New York? Oh, di na ka di Pastor Kan? Please, come in. Nakigtot ka? Agtugaw ka, Monique. I missed you, Jonas, my best friend. Monique, di na ko maarakupan. Anya ko matidakas, nagat nasingat na nga gayam. Kumusta ka dito Jonas? Apay, di ka mala nagpakada kanya, kidi may ka dito Naskan ka di pay? Amok. Kawan pulos patay ko kan ka. Ngam napatay ka kanya, Jonas. Monique? I missed you so much. Monique, saan mo nga irotan ti arakop mo kanya? Please, Jonas. Love me. Monique? No pa ay anak. Agpakamatayak dito tamat laan. Anya? Anya orasan. Naaldawanak nga. Ni Monique? Adda iti abay ko? Jonas. Agpada kami nga awan kawas na. Jonas. Ape, napasaak da ito, Monique. Ay, ayatan ka, Jonas. Isa si dadanak anang ipaay ti amin ko kan ka. Amo kasanak may ayatan. Ngam, inaramit ko ti amin na kapailak. Tapno matakikwa ka. Kan, aramin dito mat ti amin na kapailak. Tapno masursuro nak matlaan nga ayatan. Monique. And thank you, Jonas. Nariknak ti bara ti ayat mo. Monique. I love you so much, Jonas. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Well, aklunak. Ngam kasi tinakunak. No saan ko nginunaan ti panang patay da kumakanya. Hindi ba lang nadayak? Ang mala. Saan ta napagsaritaan dayta? Tawan panggap ko ang makiasawa ken ka. Nasukod iti panggap ko king katon yang. San mo't nga tadakas no ikan nakiti kong daway ang mangiparig na tinapudno panagayat ko. Asus! Kurang naturog dayta dawal. Iturog mo laang. Tayinton makaring ka, awanan dayta. Nga magkasanon. Nagunodin ka iti pirusahan na daka di maramidam. Anya? Nga masan ka ngagdanag. Tasan kung tupulos nga ramidan king kadayta. Rumbang laang. Tanong aramidam dayta. Nasaysaya at langan nagpakamataya. Iso nga rin nga gray-rayo kanatagmungkin ka. Nagsapay lang tamakitam tumatlang di kinapudnok. Promise niyang. Oray nagbalinak ng ex-convict. Ay ating kanto'y tinapudno. Nakadulakit din. Gawin. Katinton sumangpot ni madam. At kidawag kang kuwana. Anya day jay? Kidawag nga kasawadan. Anya? Nagluk
kung adawol, kapagay ayaman nakidi. Ang bukpay, no napuno ka dagiti impagpagana. Pag ang awan naglaang isutiam mo. Gaputa may sa aklaan nga nakatulong? Ay, saan mabalin? Uray kastoy, anak ko rapay, kan nababalaan tinaragpat kong adal. Saan ko atuladan, dagiti daduma a babae? Nga isudan ti mangiparit na iti panaggusto da iti lalaki. Kaskan ni mo na eh. Kayat ko asakbay ngagsubliya kay Pilipinas. Nornusan ti amin kadagiti dua abalayan. Kasta Hakmert, sa anak kami na makapagbayag dito eh. Kasano nga ron? Adagayami titi di asawa ka abogado. Kat huisap ay kidiitan dito in New York. Good. Awagak, katag patulong taken ko na, no kasano ang makapagkasar dagiti dua. Sige abalayan. Taday tamo ti kalkalikaguman ta sanay. Adag iti anak dati makapag-asawa. Talaga, inkarek, oren at mapaspasamak, pag sinak ida kan Eloisa. Tiyak kayat na dyan nga ambisyosa. Naramid da na balayan. Uwan, awanan ti parikot, iti day jaya babaunan. Nga ma, adala ta pagdanagak. Oh, anya tay ta? Saan na ni munik tayo ayatan ni Jonas, no di ka na dyan nga Eloisa. Kasano no din tulat ta maayat ni Jonas si anak ko? Kat pon lang ti pagledangan ni Monik. Saan mat nga ta narigat ngayatan ti kas ka ni Monik? Napintas ka ni Dukada? Sabay la ko ma. Tasaan ko lagi di ngay palupos ngagbanag nga nagapimpiman di anak ko. No din tulat ta masursuro ni Jonas ngayatan. Saan to mapasamak na ita? Ala. Saan ko nga rod kaya talumdang ti anak ko? Iso nga rod nga oray na ibabati dayaw na ta iso pa yan tinagarami di ti pamuspusan. Tapno iso damot lang kan Jonas ti agkagasat. Bayam, tasyak ti makaamoy ti daytan. Awan pagdanagam iti dayta abalayan. Amokmat katiga puda, no apay, apimanaw ka di nagpakada kanya. Mami. Namsana na dahi tati pagsaritaan ta. Panawanan, tapno iwaksi mo na mamimpinsan dahi jay nga Eloisa. Natungpalan ti pagayatan nyo. Agraman ti tarigagay ni Monique. Idi pala ang nadlaw kon. Gaputa na kayo ti agkabagay. Saan kitya kay jay nga Eloisa anis-nis? Natungpalan ti kayat nyo, Mami. Saan nyo kuman nga adda nga idadanas ni Eloisa? Di mo ni sakit. Ibagak kada kayo ti pudno ariknag. Adda pay lang ni Eloisa iti kaunggag. Kitjak to pulos iwaksi. Oh, karamba! Saan na basta may iwaksi ti napudno nga ayat, Mami? Laglagi pa nyo dayta. No talaga saan mo akayat? Unaon, riknam ka ni Monik. Apay nga rod, adi mo mapagkadkadan ti sulisog. Lalaki hak, Mami. Adaan rik na. Kat nalabit aday tatiga po na anadarang tiriknak. Kat napasamak ti saan kumarumbang itinagbaatan mikin ni Monik. Kan ada kami iti espiritu ti araw. Kalukwan na tayo nga bagpagam. Adda ditan. Kat masapol ang maurnos ti amin kada kayo adwa. Yan. Agbati kayo pailaag nito eh. Daawag ti kanakak amambambantay iti basit abalay mikin Eloisa ijay ilimay. Masungad man na ti panagtutudaw. Masapol ang masukatan ti sumagmamano apubong na. Masapol nga raw nga inakbiit kitaan. Uray, taawan mo't parikaw ti panagadal ni Eloisa ditoy. Ken panagyan may kada insan. Kinapudno na.
Mailiwak mutan ijay. Awan ka di pa'y awag da madam no kaano asumangpag, dawal? Awan pa'y ba't? Mailiw ka kadingking kwa na. Anya mailiw? Natamag ko laang. Yaman ka kitya. Tawan mangungungat ka. Ay, naunmat kiti Kamusta kayam ni Papang na? Ay, awan mat kiti No pa yata, tulong na namaminsan. Kasta ka di? Kasla, ialang-alang na ti bagbagak namaminsan. Kabaunan. Nga ta? Dakulit namaminsan. Paulit-ulit ti bagbagana. Kunak lang arudan nakabaw na. Uray kalkalpas na lang nga inistorya no dinamag. Tamagan naman on. Kabaw ng kunak mat. Siguro Tunyang, kasano? Kasano te? Amom, mas asyanak no kasjay nga ungtan na kadimadam kandida. Ano niya? Hanggang no kaya nayatan. Sa nakanto na mabaling nga ungtan. Tadda ka mangisakit king ka. Anya? Wen, hindi nak mabaling nga ungtan ni madam. Mabudang kanyak. Anya? Uy, sus, nagpangas kan? Pudno ti bagbagak to niyang. Dan wag kibaltang ni madam. Siyak ti mangibulgar iti badi nga ramid na. Anya? Uy, loko. Noon niya laditan ti ibagbagam kontra kan madam. Makadanon day ta. Ungtan wino papanawon na ka. Wala. Apay nagpaggaak ka. Makakatawag lang. Ibagaking katunyang. Oras asyak ti kinalaban ni Doña Candida. Pagbaludan ti pagtungpalan na. Anya? Saan ko amaawatan dagiti imbagbagan ni dawal kanyak may papangan madam? Pagbaludan ka no titungpal ni madam no kalabanan na ni dawal. Ne. Anya ti basol ni madam? Di ka di panakaatap na idi? Nga iso ti mastermind iti panakapatay ti tao da? Ay, kaya't nasawan? May turad ni madam ti agaramid iti dagas? Nang runa iti pamapatay? At mau awag? Sa bali mat a number. Number sa ti abroad. Hello? Hello, Tanyang. Ay, ito kayo mat kaya, madam. Kumusta dita? Kumusta di papa? Awan parikot, madam. Uray no dagulit na maminsan. Ano sa vlog, Tani, anda basit ka mo nan. Uwin nga ron, madam. Awan pagdanagan nyo. Sige, Tanyang, at subli ako dita, inton ka di kadwa. Lipasak lang, di kasanda Jonas kan mo ni, kinton di ka. Ha? Agkasaran da senyorito Jonas kan senyorita mo ne? Awan. Kalkalpas bilang kay Nornos, nagiti kasapulan na papeles. Kasta ka day? Gat no bilang umawawag to, tay gayam mo apadam amamirbirawot. Iba ka, managasawan na Jonas kan mo ni, katlipatan na langan. Ha? Ay, kwa... Amok! Saan ka mamatigawan kontak na kan ka? Hanggang saan ako nga interesado? Tawan matan namnamaan na. Awanan namnamang sinubyan na pa ikan Jonas. Sige to niya, tawagak ni Dawal. Ibagak ti pa ng sukon nanto kanyak. Ay, uwawan, madam. Mabalin ko mamad, makikindanak to ka na balayan sulungon, andabain ko. Mga na ibagada pa ikitingad na nagkinawatan ni bata, pakpakawan. Bye, Tunyang. Bye, madam. Ay, nalpas ti ani, awan garami ako na dagiti lalakay.
Kasarang na Jonas kan mo ni. Anyat na pasamak. Unak man no saan akayat ni Jonas nga uray anyat aramiden ni madam. Intong bigatan ti kasarta, ha? Saan ka diyan naratsak? Naskan ka di pa'y adamagam kanyak data? Wan matkit di. Nakasano naratsak ka kat sa bali mo ti ada dita panunot mo. Sa bali ti nakatalim mong dita puso. Saan ta ko man napagsaritaan pa'y data, Monique? Nagbaligi kan. Sikat tinangabag. Kat daksang gasat ni Eloisa. And so? Tilaang makunag. Saan ko ang may kari akas karina, timang lipat? May sakarit da ito, Jonas. Nga marami dati amin nakabalak. Tapno siya tulat tati kapat gandi ta puso. Okay. Ada ka di pa'y maramidag. Amok na plano yu ti amin. Aniya? Nagtutulag kayo kada mami. May papaniti da ito. Oy, nagbindot ka. Talagang nabayagan apanggami kan papa. Ti agbakasyon dito Amerika. Ngam nasakit tinagam ko kan ka. Amok ngamin nasakit unay kan ka ti panagsinayo ka ni Eloisa. Isa pimanaw ka. Ngam mo. Nakita kayo iti Baguio. Anya? Iso na ikaddan ko ti umadayumat ka nagbakasyon. Ngam ko na ni papa asumorot mat. Kaya't na ti agaliwaksay. Tadanda ni man ti kampanya. Ngam ti rigat na imun o nakagayam dito eh. Kasta? Talaga? Inuray mi lang nga may pag na ti travel agency ti papeles mi. Nga mi dadan ni schedule mi, naamak ka ni mami kandida. Pimanaw ka matgaya, madi ka nagpakada. Kat adda kan dito eh. Oh. Iso ako nak. Apang iso, ti pa nagkita ta. Jakin kagara. Amok nga ron, nga umay ka dito eh. Ibagakan ka tipod no. Mailiwakan ka. Ngamjak amo amadanon ka ditoy. Monique. Jak ilibag? Hindi pa ilang. Nalabasan ti panagayat lukan ka. Nalablabas niyang panagayam. Kat, kaslay patay ko ti pat nakapukaw kukan ka. Narnakanan ni Monique. Sa anak pa makaturog. Jakmat maawatang tiriknag. Saan ko ang mapagkidkidan tila ilo ni Monique? Ken, saan ko ang maawatang tiriknag? Ken, jakmat malipatan tinapasamak idi na disgrasya kami. Adandani nakatayag. Kunada adara na tinayalison kanyag. No kasta... anya da ito yan ang mapaspasamag. Kalpasan na. Saan latta asumina iti panunot ko na Eloisa? Ala. Sapay la ko ma. Tababaan kan mo ni. May wagsak ko ang panunutan ni Eloisa. Ang kasanon no saan? Saan to nga taada ito iti pangrugyan? Ti saan may pagkinaawatan ken Monique? No saan ko latta ang masursuro nga ayatan? Magabanaw gamin katagsing-singpet kay kuma. Nang runaking kamunikiha. Kan ka, Jonas. Diyak kaya tamadamag kunto nga da saan nyo ang pagkinawatan. Uwan, Mami. Saan tayo nga nagpapa? Mami, aramidag ti amin nakabarlak.
Ang mga kam, iti pagraba nga kasasawa. Dayta, tirumbang. Kat sapay ko ba, tayo nagbakasyon kayo? Adanton apo kumi ka na balaya. Husto ka balayan. Dayta ti tartari gagayak launay. Saan la si kabalayan? Uray siya. Anya tinyawag ni Madam Dawal. Sumangpat ka nun. Itamot lang ti sangpat ni Mayor ngem. Saan tangagpada ti oras ni sasangpat. Ken mabain ka no ngagkoyog da sumangpat. Tama nga na ipagarap dagiti tao ang makakita ka dakwada nga da nagkinawatan da. Anya? Kaskay? Nga mawandagas na no gasawa da sana ya. Saan ka ni? Agasawa na kita anak da. Kalpasan na. Agasawa na nga gabalayan. Di mayat. Sa kasawang mo, Dawal. Wento niyang. Iti kastasanan na may sabal iti kinabaknang da. Taday tawad ti kayat da. Saan ka ni? Ay, una niya. Kaya't da, isudamat lang ababak ng tagkikinamag. Tapno, tuloy-tuloy ang ligaya ako nada. Da Jonas ken mo ni. Nagbati da pa itchay. Weng ka no. Kita ang manlangan niya. Ni Munit ti bida. Wento niyang. Iso ti bida kontra bida. Bida kontra bida? Saan ka ni? Iso ti nagbalin na kontra bida iti relasyon da Jonas ken ni Luisa. Ngamita. Ison ti bida tay sumot lang tinagtinagan ni Jonas. Una niya. Ngam ti saludsod. Masurusuron to kata ni Jonas ngayadan ni Monique. Nang runa. Ket nangatulaunay ni Monique. Amo ka di na kayat na jay tagpakumbaba. Dahi tati pare ko. Biyag da dahi tadawal. Makaamudang nga niya ti panaganda. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Adamdamala, ada akon iday ilbay. Ay, ada simkan ti iliw ko ijay. Nabayag matbasita day di ipapanaw mikin Eloisa. Ket dadon niya kandida. Pasisiim da kadipay ti ayan may. No nagsubli kami matla ang winusaan. Makaammo ditan. Awan pa'y matpanggap ming agsubli ditoy. Nang runa ken Eloisa. Iti naudi nga imbaga na kanyak. Agsublin tulaan no adan pagpanakkel na. Ken saan dan abasta maidadan as. Nang runa ti kalintegan na. Saan mo unay aparta katek pataray the world? Ang mga dosanta makadano na si Bibiag ngayon balay. Saan kayo madanagan, madam? Natanang ak ngagmanihong ore medyo napartak. Jakpay kayat ti batay. Kayat ko pa makita ti arpugok kada Jonas kan mo ni. Kayat yung asawan, madam. Sa nabali matay kayo no makita yun. Ti apo ko yun kasyay. Anya ka dito sa asawam. Iso ngamin tinagawatak, madam. Sige tayo ridip ko labiit. Napaot ngamin ti flight ko. Wala, madam. Ada kaya ang malagip ko, dawal. Anya da dyan, madam. Anyat madamag, kadala kay ipika ni Eloisa. Sanda ka din na nagsubli? Saan ko lang nga mo, madam? Sa bagay, ureg subli na tadag kasaran na Jonas kan Monique. Agasawa dan. Awanan ti marami dan pa'y day dyan nga Eloisa. Ewan mo't kidi Kan may sa amok nagbayag da Jonas kan Monique jay.
Tako nami kanabalayad Solomon. Agawid ang tulatan dito Pilipinas. Intun ada apo kumin. Ay, mabayag nga rodano kasta, madam. Wan. Nga muwanawanan yung tuman ti lugar da ipe. Ang mga no nagsublikit di mo dagiti agama. Kat no anyala di tanti parparno ayan da. Nang runa da jay nga Eloisa. Nung mamuan na nagkasaran da Jonas kan mo ni. Kasano ko maamamwan da? Jackpot yan noon komunikasyon da Eloisa kan tunyang. Anya, madam? Ha! Urema ko nang awanin maramidan dagijay nga agama nang runak ni Eloisa may papan ka ni Jonas. Saan ko akaya tamamuan da abinot buteng nyo ida? Iso anapilitan da apin manaw kan nangawat iti kwarta. Sige, madam, sige. Imbatada mismo kanyak ni Jonas, adinan tupulos malipatan ni Eloisa. Taiso kano, di talagang ay ayatan. Day tati parikot, madam. Sige. Agmaniho kalatan, tay ridip ko. Ngam saan kang agtugtuglap? Nagbiyahe ka na o ti kanak ak. Nukasta. Oray klaang nilitaw. Makisarsarita ak laang kadagiti daduma at driver ti tricycle. Ngam sakbay na. Mapanak man gumatang itinalamis adanaw. Maikawa ak iti pudawt. Mano abulan mat, anagnaad kami kin Eloisa, ijay syudad ti Pinaw. Ay, sus! Nagpartak mo tanday di akutsay. Dandaniyak pa'y kit din na dalapaws. Kumatang akit din iti nakabuti adanong analamiyas. Sa anak lakit niya nagbidot. Nila kay ipinay nakita. Bumalbalasyo, ino kabalbalasyo na iti kalsada. Madam! Nakadanon tayon dito mansyon. Nakadanon tayon. Basta ka di. Naituro ka talaga. Agyabadak. Nakarad ka ta sa ibang patdawan. Mas titurog yun, madam. Huwag nga rod. Sana kami na nakaturturog ko na yung aeroplano. So kasano nga bin? Uray nabayagan nga agluglugan na kiti aeroplano. Kaslanda pa'y labutan ko katararabaak amatinag. Anya? Dayta, tunyang. Awan mo't nga tantim ako na, dita inregalok kan ka. Agyaman ak, madam. Kan, dayta regalo ni Jonas. Agyaman ak manan, madam. Say-saya atam, tiyag trabaho. Kan, manos ka kuma. Akatulog ko. Agbalin ka na pudno kanya. Tunyang. Tapno nasaya atak mat kang ka. Wan, madam. Mangnamnama kayo. Uray awan kayo. Inaramid ko mat ahusto ti trabaho. Kasta ti magusto ak. Agbalin ka na pudno kanyak. Wan, madam. Awan parikot dita. Iso nga, ibagaman kanyak ti pudno, tunyang. Ha? Ay, anya tayo kay madam? Talaga ka di, asaan ngay mauawag kan ka ni Eloisa? Mawag, idi awan kayo, madam. Saanan ang nasunutan pa'y? Nang runa idi imbagak anapanan ni senyorito iji Amerika. Kasta ka di? Wan, madam. Dahil matim mo na kan nauday, awag na. No umawag tumadan, wano ag-text kan ka. Ibagam akasangsangpet ko ang naggapo di Amerika, tapi nakasarmi da Jonas kan Monique. Ha? Di kag nga aton yang. Aramidam da ito'y.
masapol at talaga ang mariper ti bubong. Dupay, saan mo't kitay ang masukatan amin ang bubong na. Medyo mabayagak nga rin ditaw eh. Ang mga no, makalawas ko ditaw eh. Ang sa nabalay, taawan mo't parikot ken Eloisa. Uray pa ag naedak manen ditaw eh. Awan mo't ngatan ti mang sisim kada kami no nagsubli kami. Ay na, tinasayaan. Kasaritak man ni Ampiaw. Taisuda ti mang trabaho. Huray kat, adamot awit kao, amaigatang iti kasapulan ang materialis. Kan panangdan ko, nga intad ni Eloisa. Mga kayo, ang damili ni Madam. At nakaro sa batin tayo kargamento kakadwa. Ngayon saan na basta kargamento, ta armas. Delikado na idadawal. Sigon kan Madam, katangan ka ti may sa politiko, nakitinasong armas. Nagkapoy ti pagilyan ng Israel. Nabibilang ka rin Juan, kaya sikon kan Madam, preparasyon ka no tinasawa kandidato para iti masugat ng eleksyon. Nalabit nga the private army na, kaya't da nga isuda ti mga bak. Mabalin dawal. Mawanan bibiyang tayo iti dayta, no sa dino ti pangusaranda. Anya, nabilin mo dagiti kakaduam dawal. Well, Madam, awang barikot. Sige, tawagak ni Abalayan Solomon. Tamang ted iti proteksyon manipod kadagiti taon. Well, Madam. May diretsyo dagiti kargamento iti bodega. Reglado, Madam. Awagak mo tadagos ti buyer, tao may naalaan na dagos. Well, Madam. Diyak kaya't nga agbayag iti poder tayo dagijay. Awo na. Sige, dawal. Agin na kayo pa eh. Tap na awan ti agtuglap in kon rabi eh, ija-apply. Awan, Madam, no problem. Naglagi pa nyo, timbaga, agpamarang kayo amang ngalap. O anya, dagitay abangan nyo ang motorboat amang sabat iti fishing vessel. Apakaikarga anti-kargamento. Nakasagana dan. Awan, Madam. Kat, dagitay nga vegetable iti fish vendor delivery truck tayo. Nakasagana amin yan, Madam. Good. Kastaman ti kayat ko dawal. Oray, siksikat ag dawal unog nagaditi dawal. Ngala, panawan kayon. Tawagak ni Abalayan Solomon. Ay, sa anak ang makaturag. Agnanayon ka day. Akas to'y latan ti sitwasyon may. Saan kami ang makapagbayad nga agnaad dito'y balay may? Nasaya at kumamag, no saan kami nga agsublay. Tapno mailiklik ko ti anak ko, kadagitin nang iroromon ken ko ana. Ken adda na sa una kanyag. Asubyan na dagitin nang iroromon ken ko ana. Kada kamay. Ay, gam. Napatag kanyag daytoy abalay ken lutay. Pondar mi daytoy iti day dinagawan nga asawag. Napatag launay kanyag. Sige, kakadwa. Lumugon kayon kadag di pangka di motor. Pagluganan tayo amang sabat iti barko. Nakailuganan dagiti armas.
Partak, tika raw! Itay pa yan nagsinyas ti barko. Ikag patay-patay! Hello, madam! Anyat madamag the world. Niya Carmen dagiti kargamento iti truck tayo, madam. Good. Kasta ti kayat ko. Amoy matan no da kami tagtignay, madam. Kani diretso min iya bodega. One. Nakontak ko matan ti buyer. Agsabat kami ijayin ton bigat. Kwarta mangano din ano kasta, madam. One. Kasaan kayong agdanag? Tamalaksi di ti sweldoyo at bonus yu kanya. Wow, nagsayatin no kasta. Maragsakan laki di dagiti kakadwa tayo. Sige. Awan pagdanagan nyo. Tanoan da checkpoint at damot dagiti tao ni Abalayan Solomon. Ay, dati pagimbagan na ita. Ta nakapagkinawatan kayong mutlang ken mayor. Sa nakas ide alumanlanlan ti sanyo ang nagkinawatan gapo ken Don Gonzalo. Wan nga rod. Kitagyaman nakbat na tinungpalyo ti singasin ko. Wan. Sige, tani baturo kakpay. Sa pag ti agriing inton biga amapanak ni Jabodega. Bye. Bye, madam. Sige, kakadwa. Mabantayon. No'y nayakar amin ng dagiti kahon, ididrak. Saanan ang nag-text? Wano imawag ni Eloisa? Anta ko manapatag nga ibakakan ko na. Ay, anya nga tano? I-text ko kan ko na. Nagkasaran ta Jonas kan mo ni. Anya nga ta ti aramidan na. Anya nga ta ti makunana. I-text ko man. Barang ag-text pa kung no umawak. Ubon, kastaman ti aramidan. Uray kat, imbaga ni madam nga ipadamag ko ken Eloisa. Saan ka no amamati? Nga awan komunikasyon may ken Eloisa. Oh, agyaman na kabalayan. Safe anay danon da dawal dagiti kargamento ije bodega. Kasta ka di? Nasayaan no kasta. Di ka agdanag. Umayak to dito opisina. Wano, paitulod ko to kan dawal ti sombrero. Nagimbagan no kasta balayan. Kaya't ko tulungan na kiti negosyo tap na makaornong tayo ti gastusam hindi pa nagkandidato. Magusto aglaunay na ita balayan kandida. Sino pa itag tinulong no sana data balayan? Agyaman na, magusto aglaunay na itang ipagam. Sige, balayan. Tagrubwatak ka mapanadya bodega. Agsabat kami ita kini Congressman Dimagiba. Bye. Oh, dakkel mat kiting agpaiso ti pagimbagan na. Tanagkinaawatan kami matlaan kan Mayor Solomon. Dakkel apakay ranudak ti kaadda na iti grupok. Aging ka nga isupay laang ti Mayor. Uy! Ada message ko. Ha? Ni Eloisa? Basaag man. Unya, friend. Mabalin ka diti umawag. Awan ka di kadwa. Ay, damdamagan na. Nung mabalin na ti umawag. Text bakak. Ibakak ang mabalin. Kat urayat ti awag na. Anya nga tati makunana. Iti pa nagkasaran da Jonas kan mo ni. Iso da ito yun ni Eloisa. Hello, Eloisa. Kumusta kan, friend?
Si Mang Putan ni Madam. Kat kumpirmado. Nagkasaran da Jonas kan mo ni kaya Amerika. Awan na aramidan na impamuspusan da laki di pa nagkasarda ijay. Anya? Awan bibiyang mo? Sus! Nasaya at ano agad adal ka? Ha? Subliam ida? Ay! Anya ti? Kayat mo asawan? Isu Anya? Usaram ti kwarta nga ingted da tapno makaadal ka? Anya? Isublim matlaan ka dakwada? Kasta ka de? Sikalat ta sige, friend. Tarabayan na kakuman ni Apo Diyos. Bye! Ay, anya nga ti aramidan ni Eloisa? Iti imbaga na asublihan na dagiti nang idadanas kan kwa na. Tunyang, magkikapiyak man. Oh, dawan. Saan ka kadipay ang naturaw? San bay? Kahit ka pa yung makita, sak pa yung maturugak. Nakadulakit din nga mumang. Budno. Alaman nga nod. Uray di nakay-kayat. Itimlanak mo, hindi kape. Apay, pukul ka? Awan timang ang timpla? Ada nga masabali lang titinimlam. Nakadulakit din. Ay, wan gayam. Kalkalpas may anak sa Rita kin Eloisa. Oo, agad. Kumusta matan? Nasaya at kanumot. Hanggang saan mo nga ibagbagakin Madam anak sa Rita kami Wala. Ngam. Hindi may isa kondisyon. Anyamot tayo ta? Malaksid nga timplan na kiti kape. Aglo naman ti panakayat ko. Aniya? Oh, dayta, nakasaganan ti amin nakasapulam. Kasta ka di? Apeng aramidom daytoy. Sa anak anarwam ang mapagserbyan na kastoy. Nga oray di Pilipinas. Pakribang nga kasasawam. Saan mo ako naan at agabon ka? Apay kasta ti panunot mo. Awan dayta kanyak. Nasaya, no kasta? Kasi tinaybagakan kan. Aramidag ti amin nakabarlak tapno maayat naklang. Munik. Amok. Sabali ti pampanunutam. Sabali ti adda di tapuson. Limang namnamaak. Tangay agasawatan. Namnamal ka may bawing mong tumot lang ti imatang mo kan panagayat mo kanya. Kat malipatam to ni Eloisa. Saan ko amay kari? Ngam panawan ti mangibaga. Orayak. Ti dadateng day taap panawan. Agatandaan kadagiti yeraw ama isukat kadagiti agubon wenno butaw a yeraw iti bubong ti balaymay. Ay, saan ko pa pasokatan amin? Najak kayat ama ibus ti kwartamay. Ay, naimbag tulaeng no makaturpos ni Eloisa. Ay, saan kumit akayat ama pukaw daytoy abalay. Tapundan may iti asawak. Adot pakalaglagipak iti daytoy abalay.
Nagbalain at ang ti ayan ayat may iti ina ni Eloisa. Kaya't kau nga ipatawid kin kwa na day tao. Awan matgatan ti makunayo itinted ko abono siyo dawal. Nagyaman kami, madam. Ngem mabalin ka di nga grambak kamay kadagiti kakadwa. Aniya. Selebrasyon. Kamu kayo. Kakaiso lang awan na ramidan mida. Tanwadan tumanan para medyo. Trabaho man na pirme. Oh, sige. Ngam, itulod nak pa nga umuna di opisinak. Dumagasta pa kiniabalayan Solomon. Awan, madam. Hala, bilinam lagtan dagiti kakadwam. Awan, madam. Apagison to nagsubli at tagpagatang kiti dua kalding aparkimda. Nga baka mo kayo. Ngalan, itulod na kon, dawal. Umunang arod, apaparan tayo ti munisipyo, madam. Wan. Sige, madam. Tsaka mismo ti mangyawat iti sobre kanya abalayan Solomon. Tapno awan may bagbaga na kanya. Wala, madam. Manglapayag lagit di man ang tiisam na. Namon dawal. Awad kayam. Narami dyan ti bagakan ka. Anya da jay, madam. Di pa nagwanawan nyo ti lugar da ipe. Ay, saan ba'y, madam? Ngamang bili na to, iti mapadiyay. Sige. Kaya't ko ama-amuan na nagsubli dakit di anag na di jay. Musaan dakit di atinungpal titulagan. Oray agsubli da. Awan mo't lang maramidan da, tagasawan da Jonas ken Monik. Uwan matkit di. Ngam titulag ketulag. Agyaman na kiti da ito abalayan. Dagkal ti may tulong da ito di kampanya. Amok. Ngam no kayat mo nga awanan parikot iti panagkandidato. Pagulimakan ta ti mangkalaban kan ka iti kinamayor. Anya? Sino aya ti amo makapigsaan amang laban to iti kinamayor mo? Tibi si mayor ko ita abalayan. No kayat mo, itapay lang. Pagtrabaho kon dadawal. Anya? Tapno awan sawsawir mo nabalayan. Oray saan kan tumatanag kampanya. Siting pretty ka talanta. Abalayan. Abangan no siyang to di atapan da mastermind. Oh, saan? Siyakto ti baka mo. Kananya kumati pagatapan dakit saan pa'y matapan nagkakampanya adayo pa'y dayta. Panunutig pa'y abalayan. Ang mga numaladaw to numakapanunod ka. Ano niya? Agpanunod ka ita nabalayan Solomon. Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, itituloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.